Mutongeria wa antu baria bari na mawathe Meru, Mike Makarina, ni ameneretie ngavana Kawira akiuga kaguciethia gwitania na mutongeria wa Wiper Kalonzo Musyoka kenda amutethia. Makarina augite Kawira abati gucwana na MCAs ba kaunti ya Meru na kuthiria mathina jaria jari gatigati kao. Nongerete atongeria ba ekuru ba Meru ni babati kinya bo kwaririria untu bubu butigakareta ka ekuru baria bari ndene ya utongeria bakuinyirua. Mike Makarina augite batikwenda Kawira umaruke itine nontu ni mwekuru, indi gitumi ni kirakua na aremi ni utongeria. Tutuka tumenete mutongoria wa ekuru, itwendete atongoria ba ekuru, ni Kawira atikwenda utongoria bwa Meru. Na Meru batu kiria giutuma tuuga Kawira nete, ti nontu Kawira i mwekuru, turiuga Kawira nete ontu i ngavana, na akuremwa i mandate yo ngavana. Akiaria na Weru TV na njira ya mwanya, Makarina augite utiwe ukugwatanira na ngavana Kawira kiri atongeria bara bonthe ba Meru, na kongela akiuga kinya eta kiri Kalonzo kana Raila, ationa umutethia na kuu na batire ucoka Meru kuromba thaciari. Akamama kwa Kalonzo, akamama kwa Raila. Ndirira Kawira ini Kalonzo na ini Raila ini ndaba kampinaira, na indaberire uwe makosa yaku. Kwauma kwa Kalonzo, coka Meru, waririe antu ba Meru ubere sorry. Utiumba kuruma kanisa, uruma antu ba kanisa, uruma father, uruma antu bonthe, ucoka wita ua watethua i Raila. Raila yau indamukanirie na atibwithia. Makarina augite ngavana Kawira kinya ati kwa akari na atongeria ba Meru itiyo, akiuga utiwe akoneka wa umuthetera. Twene kuria usuru, Kawira ati utoe heshima. Utibwombikia kwithirwa uwe utea Kathuri heshima, utea Munya heshima, utea Kiraitu heshima, utea Mithika heshima, utea Makarina heshima, utea father heshima, utea MCA heshima, utea women rep heshima. Kinya women rep i mwekuru uti umwe heshima. Kwou uwe ni antu bonthe uti wa kuthetera ko kaana. Narekeritie na kuuga kanya ka munini wa ngavana Kawira Mwangaza akia kumaruka, kabatire kwithira kakiukakua ni mwekuru, akiuria ekuru kwariria untu buu kenda kutakare ya kekuru bakwinyilua. Na ibu untu nkwira ekuru betu, ekuru atongoria bara bendene Meru, kuuma ruuju ibabati kwaria kenda antu bara bari oome Kenya batikone aka tukumena Kawira, nontu ekuru betu baria akwaria atongoria betu bekuru ba Meru, antu bara bai miongo ingi oome Kenya, bakona yaka tukurwa Kawira ati na makosa. Kuu inkuromba ekuru betu ba ikundi, ekuru betu, atongoria betu, babiriri bara bangi bonthe, twina ekuru bathomi mono bena ma PhD, na ekuru bakwelewa imbi tukuthetera. Ibaumire barie kuuma ruuyu, kenda miongo iria ingi imenya tutiruya na ekuru, na itike deputy governor. Inkuromba atongoria ba Meru, Kawira akiuma utheri uu, igwikirwa mwekuru ungi au, kenda twithira Meru itwendete ekuru, lakini uti antu bangi bendete Ameru, ekuru ya Ameru. Na utiri ekuru babu tutibwendete ng'a. Phineas Imana, Weru Wikendi. Aroitia arena makawira ka kaana, amenye kaba arume, ikaba.